Taava katersorneqartarpoq. Taava kaani kuallaannartoq alanna takusinnaavarsi Sarfannguup kingullermi qaarsoq. Taava maani siumut peqatigeqarami. Taava aamma tasamani Sarfannguani inuusuttut. Taava tassami radio telefoni allallu atugaanngimmata. Taava tamaani kuallaasoqarpat tasamanngaanniit akissavaat tassa isumaqarpunga. Tamatta ajunngilagut. Taava nuannaartoqartarpoq. Kisianni tassa arlaat akinngippat tassa ajortoqarsimavoq. Tassa oqaluffitta ugguuna killeqarpoq tamatuma missarpiaani. Anami. Saagut, saagorsuit natermut attuumangajavissut. Saaguupput tassani. Tassalu oqaluttarfiup uaniilluni. Aamma kuusivinnguaqarpoq. Tassani. Tamaasami oqaluffiup qinnguata pisatai. Tassaniippoq qinnguani. Aaltai assilliarlu. Pattagiarlu uaniilluni. Tassa oqaluffittaa taamaappoq. Aamma oqaluussuittaa qaqisarfinnguaqarpoq. Natermi qutsinnerulluni. Taamaattuulluni. Pattallaqqeqaat ajoqigut tulleriit Petrusilu Kalingaarlu. Petrusi siullermi uagut ajoqigaarput. Taavalu Carlfeldtsenip Kalingaaq. Nå, taanna apersortittussatunga qimappara. Apersortikkama. Kalingaaq ajoqiusoq. Tassa oqaluffittaata uanga oqaluttuassartaanut oqaasissakka. Taamanikkut kisianni tassa juullikkunni erinarsortinneqartarpugut tulliit, tassa ilinniartinneqartarpugut tamaasa erinnat tulliit qatittut seniorit meeqqat erinarsorusartartukasiuvugut tassa. Neriattukasiulluta. Tassami tamatuma tungaanut ilinniartitsisorikkatta. Erinarsornerup tungaanut. Pattallaqqissuugami ajortumik. Inuusuttut suli nuannernerusarput. Erinarsoraangami, erinarsorpassuugami taama tamaat. So please open up your eyes before it's too late. Before it's too late. Tassami una maasoorluni issiavimminik qileramimi issiavimmi maasoorluni nivertoq tassa tassunga mattu. Maasoorluni sunaaffa nivikalakkamiuk. Ajoqilinngusoorsuaq taanna. Ajoqilinngusoorsuaq. Je parle des fois, tu ne m'entends pas. Comme un écho qui s'évapore dans l'univers. Sans retour, tu me laisses sans voix. Cloué, perché dans le vide de cette éternité. Je pleure, je crie, je bois même parfois. Le regard vide sur les photos des belles années. Je meurs, tu ne vois pas. Je meurs, tu ne vois pas. Fiorpu uani nerrivissuaqarpoq. Iikkamut attuumangaatuni isui. Taavalu ajoqi uaniittarpoq, uani issaaveqarpoq. Atuartut illuillutik issaaveqarput aamma taanna nerrivissoq. Tassa aajuna ajoqip allattaavissuaq. Allattarfissuaq. Sammisartagaa. Tassa taamaalilluta taanna sammisarparput issavut iluatsiinnarlugit. Atuarnerput ingerlasarpoq. Alanngagaassaqaraangatta tulleriiaarluta alanngartarpaatigut. Tassa uanga nuannarisama atuarnermi annersaa ima kisitsisit aamma nuannarisuugakkit. Tassaniikkaajuttarpunga ilaanni. Allattarfissuarmi ajoqersuussinerit atuaqatinnut nanormasunut qanoq oqassanerpunga ilaanni ajoqimut akiortaalaartarpunga taamaallunga kisitsisit tungaatigut. Tassa taamaappoq atuarneq. Soorunami anitsiartarpugut en time qaangiukkaangat. Ilaanni sivisusarpoq anitsiarnerput pinnguartarata silami. Taamaalilluta anitsiarnerput ilaanni sivitsortoortarparput. Kisianni ajoqi naalagaasarpoq isaanissatsinni. Je te glisse entre mes doigts. Rêver. Atuarnera tasuinnarsuusanngilluinnaraluartoq. Ilaanni eqqaamavara aamma tassa itsiullunga atuarnitta ilaanni. Tamatigut naammattumik angalanermimmi, angallataanermimmi. Taava to, tre ilaanni. Kateerusarpoq. Kisianni tassa ilumoorpoq. Kateerami ilaanni allassimasarami naalassusia ilaa soorlu tamakkua. Naalassusia. Naalappallaanngilaq. Tassami aammaluunniit ittunngornikuuaa makku tamarmik. Angajunngikkunik ulikkullu apersortimmata. Nukappiaqqani anguullersanngornikuugama naalagapiluugama. Tassa kissarsuut kakilaarneq. Qallunaatoorutigisarpagut taava vinduet tassa. Qallunaatoorutigisartakkagut allamik naaminerusoq. Kalaallisut atuartarata taavalu. TR, taanna atorneqanngilaq. TR. Taava. TR. Taarsuakka aamma allaqattaartinneqartarata. Taava nuannersoqartarpoq. Ilaatigut pikkorissallaanngitsoq. Pikkorippallaanngitsut susaramik. Atuffarluttut. Atuaa, naluisoqartarami. Soorlu massakkut aamma tusaamalernikuuvugut. Tamakkua atuarneq sapersut. Soorlu taamaattortaqarpugut. Atuarneq sapersut. Naqinnernik paasinnissinnaanngitsut. Tamakkua taamani suneqartarnikuupput? Tassa suneqarneq ajorput. Allatut ajornartumik qanoq periarfissaqartinneqanngillat taamanikkut. Alanngaarlugit ilinniartinneqartarput tusaatiinnarlugit. Taakkua atuffatiinnarlugit. Ilikkarsinnaasarpaat puigugukkiussatik. Tassa taama anguttai piniartuupput. Soorunami nuliaapput. Tassa taamaalilluta ukiumi piniarneq aallartiartarpoq upernaraangat. Siusissukkut aamma atuarunnaartarpugut soorlu massakkutuunngitsoq. Atuarunnaarfik. Tassa maajip aallaqqaataani missarpiaani atuarunnaartaratta. Tassami aamma piniarnissatsinnut piffissaq atorluartariaqaratsigu. Ammassat puiniariartut tassa aallartarpugut. Arlaannut uagut pikunga kangiatuinnguatsinnut illuiumanermut aallaqqaarajuttarpugut ammassanut manioriartorluta. Kisianni tappikani qimatulineq ajorpagut. Uillunut ikaarullugit qimatulivinnut ilisarpagut. Kisianni uilluni arlaanni qimatuliveqaratta ujaqqaneq ammakkani. Suli massakkut ataaseq takuakkaasiat. Aappaa pingaartumik, aappaa innarlersimagami. Taamaalillutalu angunialersarput akuliarutsimuunnerusoq uagut nuttarpugut umiaasamik. Taakani ataataga qajaqarami. Meeraanivitta nalaani. Taakani anguniartarpoq. Aamma aallarsimasorpassuit taakani peqatigisaratsigit Kitaamiut, Maanimiut, Avannaamiullu ilaannikkut. Nuannertartorujussuuvoq meeraalluni taama aallarsimalluni. Piniaqataalluni. Allanillu meeraqatitaartorluni allamiunik. Taamaalilluta piniarneq ingerlaartarpoq aasamut ukiassat tungaanut. Eqaloraleraangallu akullermut ilaanni pujooriartorlutik panertullu eqaluit pujuukkat taakkua pinerullugit aamma taakunga aavarnissaq tungaanut. Taakaniittarpugut uagut. Taamaalilluta ukiut piliassat isumannaarnerullugit. Piniartutut pisaat. Siulliutissanngorlugit pisarpagut. Aap, tassa taamaattoqarpoq. Eqqaamavara ukioq ataaseq neriassaaleqiorsuulluta piliagut allaat nungullugit. Nungukkatsigit sikkorluttoq. Aamma sunaaffa aalisakkat puttallaasut. Saarulliillu suluppaakkallu tamakkua. Natermiuunngitsut ajorpoq. Issinnertigut kanissut assut nerisaraagut kisianni taamanikkut kanissut ajunnginnamik. Upernaakkut sikuermat tassa takananngalleraangat taamatut ilaanni kitaatilerput aappaluttuinnanngortarpoq suluppaakkat puttallaasut tipiartortut tissuartut. Anginersiorlugit iluatissartarpugut aamma. Taamanikkut Tortimmuusappugut ukioq. Upernarneralu. Qaammaviup qangaanersoq? Tassa 1949 missarpiaaniissaaq, 50-inngunngilarnaani immaqa. Tamatuma 48, 49 missarpiaani. Qaamanertunngikkukku. Taamanikkut qimmit pisaaqaat upernaakkut. Aalisakkanik tipisunik. Qissiniartaramik. Siluliniartaramik. Tassa kaattoqarpiarneq ajorpugut oqarnittut ukioq taanna kaannersuarput aalisakkat pissutaallutik. Kingornalu taamatut aalisagarluata nuanniittarpoq. Aamma. Taanna puisinniartarsimanerup aamma ippassaq. Taakkunga. Tassa. Kangerluarsuaq qinnguanik upernassakkut taqqavunga piniariartoqartarpoq qassimasunik aamma. Taamaalilluni pisuinnartut ilaanni kukkukukkukut qimussimik taqqavunga itiullutik. Tassa ataataga taqqavunga taama pinngitsoorani ilaannikkut upernassat tamaasa aprilikkunni marsinaanerani. Takiuvunga sisusarpoq taama oqaatigigaanni natsermik sisoraaserluni ingiffigalugu ilaannigooq ataaseq nammallugu ilai kalillugit. Ataaseq sisoorutigiinnarlugu ingiffigalugu. Nuanneq. Ilaanni sapaatip akunnerata missaani peqarneq ajorami. Nuannersorujussuusarput tamakku misigisat aqajaru imassaqaleraangat iluamik. Aammami uagut amerlaarsuugatta oqarnittut qulingiluagatta tamussiussiinnaasut aammalu allanik ilaqarluta Ajaga Aanagalu piniartoqanngitsut taakkua ataatamatut piniuttuartaramigit. Ataataga angalasaqaaq aamma. Andreas piniulluta. Aavartarnikuusimava aamma ila ikunga tungaanut? Tassa aavarfiit assigiinngitsut atortarpaat aamma. Fikuuna qinngutsuilan maanaqaatsigut timmut tappavungarsuaq aavartarsimapput uanga itinnikkut, itinnerulluta taarsuatigut itinnikkullu avunga avannamut nunakkut tassami. Aavaqataasarpunga apersortikkama taanna ukiua. Uanga innerpaanut taakkununnga ilaasarpunga. Allaat isertukuussua angullugu. Ilaana pavunga, pavunga, avunga, avunga, pavunga. Sisimiuninngaanniit aavariata taavunga majorfigisartagaat angullugit tamakkua nunakkut uagut angusarpagut. Ungasikkallarmata 50-ikkunni. Tassa taamaalillunga aamma misiliorsuilaarlugillu nuannersorsuiffigisarpakka taamatut angalanerit. Nuannersuup eqqaamaviuk taamatut angalagaangassi? Aqajaruimmeraangat. Imassaqaleraangat tassa nuannernerpaaq. Silagissuarmi qaarsilaarluni nuanneqigami asimi. Nuilaarsuarmi ipaatsumi.